Ubwansu bw'omugusi. Mwanchumulilia Undizi TV mkwani bene ase entunda yende entunda gatatu ime jumoroberio wensa ki asibunaneka watabinga nigo turabuto gusanga no mweshimiwa oyoro mwemse bodi abogusero ime county ya Kisii yubekirana ase studio mambia bono umweshimiwa Vincent Abuga turabuto gusanga nere amange nemono alengeti amagendro ase wodi nabo igoto beto kumurekera aboigetaro yomuraibense Dr. William Ruto ase Orogongo Ruagusi. Genda usangana somtanda ito Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, zara somtanda ito www.ndizitv.net. ase imambi jabono namba ito SMS 0792192834 sangana intue ase nchira yabene ase imambi jabono wakire buya. Karibu sana ime Ndizi TV mheshimiwa. Asante sana. Asifaide mwelelea Ndizi TV uliokora ase ntunde ntanga nabo kwemanya asamarieta nabo igorwa makwani ya gocha somo gusi otengerete simambia bono. Bia muno sana. Tagete kwiro ni nyasa ngambia muna sinchi mambia rero. Kwa sababu twanjiri twabukire twarari turi rero. Una butambe ngote banjira umweshimiwa Vincent Abuga ando mu MC we ward ya Bugusero. Userere kitutu cha Kisauti. Ibarende tigangiro nili bantu ba Bugusero ngambia muno. Asinga nchuku gwaterana nande togenda tukugwaterana guhakikisha na twakorera ari twariyete abantu ba Bugusero chira. Regardless of challenges jiro jitari kubura. Yore na wonda getembaga nili tukurigia especially abantu ba Bugusero. Abantu ba kitutu cha Kisauti. The entire Kisii County. All right. Yeah. Ere buja kigima kwendo mwanchumuliri mheshimiwa asemambia bono utrabato kuchakira se ward ya utrabato kwanera anemono egacha alikuwa bero wekirania turachakira ngo ase umurubirio obagokoba oyo bwango mono ngoranga umurubirio mwa wekirania bwango mono namangana arengeza chibasa tumanyango nakikwabato wiki kokwena na chibasari ngwabato usaneka no umurubirio umugima wakona no chibasari. Yanteke tanga ni jibasari toina neterites ni jibasari cha form 1s na mangana vocational training centers tegante benga umuroberi no muyorenge no nyechi basari na chia kijaringe chinke but I want to believe nga se bali banyorta ncha bakonyete in one way or the other na ndende na wonta gete gote benga God willing maybe by December or January na ndende tokoro muroberi ko biroyo bo mwaka 2024 2025 igone program yako genda kero mwaka as much as you say jitargo isana bantu bonse lakini ntagete kwigena ngebese ligo tokenke ngo konyero mwana uri mutaka mo especially uri obwata bayibori batari konyara kabisa yeah ere bekima askolende tumanyango kero mwana irenga bakakonyora ase wodi yao ntubwate chikategoria nge isato ntubwate tenidi yani bali batari konyara maybe abwata bayibori bonse lakini kwanyora ngamba bwate oburemero ubutaka akonyora gishiringi kiri isato ntubwate umwana uri oro mutaka n'ubwate umuburi yomo the time seto kubalikira 4000 then ntubwate omo complete oven yani uri complete rio tabwate ya ibori bonds there in most cases itokorikira 5000 but in other cases there is an issue whereby uranyoro mwana bwata ibori bonds lakini completely barabataka abuna barabunko ba consider tore to ba basari ya 5000 at the same time ntubwate case ya disability konyoro mwana idawa iburi baye babwate disability cases yeka brejingo ba consider tore to baye boko bachi besa chirigorake ekero chibasa chikochiko no mabuli na manga gocha aboligwa ntamanyenga litanga nitumanyango ekerengo kichibese nenge mwabeto mokwe gune award
kere ward ya Sekisi County atobwata chi ward 45 kere ward ya go receive 5 million so the 5 million na chi choko baga at least kero muntu nyora besan kenge but rende ntobwata kerengere linganya sago twanjira this year financial year yo mwaka 2024-2025 God willing at least tuchiraisia ke irinde tarago sento nyare go kaba a large number ya wanafunzi because kero tema wake sawa unabono 5 million beneficiaries actually yoko nyora bara around 1200 1300 na ndrende regardless nga tuwaire chishiringi chiri wisato o mane mbolinga umuyibura naro konyora nga bado chiri wichirisa to joka twa mwete na chi akanete so mwako muyi yogo saba kwa nengoringa chiwe se chonye ko nyaraga na chimenda chigende no 10 million at least tobe pokurigera umwana umutaka no 10,000 tobe pokurigera umwana uri gusoma no national school no enejiri bukomi because you realizing abono no netekere to kurigera abana we just consider mangana orphan mangana needy tori kurigera in most cases ya mangana ngumwana ne high school agosoma umwana ne national school agosoma Igo those are among the challenges to wenda kurigera as readers. Ere buja ke makolende karo chibasa chikononwa ama swali na manga kuboli gwane mono obwasi oku nabo igo nchera kie moko ba mogo tumeka asoko ligiringa oyeni gakorwa senke ntaka nabo igo ase ensemelia etali kwenya lindo mwana oli mwena takwegwa bakoni nchera kie mwa to moko ne kyobwasi oku again take tanga ni exercise kikere very tricky na ndende nabo konyora ni most cases kwanyora nga oli gwenya alete kwanza na ero tanga ni rain but the fact remains nga ntoko nyara ko balina to ba basari lakini I want to request that munga maybe next time we get to ko na basari kiara ko babia nsabe ngonye nyasa go saseniri at least yoro ruri utabwati complete re mavere sengenjo to personally unanja bugati ngonyara ko rusira ini nga embwe nyarete lakini there is a scenario whereby na ndio to kuligire litwara ngoyero mane oyo tabwati kabisa njege ndo nargo ya request the national government that is according to me no yene jiwe jiga chibegire nga chikaina no embasari tindo chinganji bwate nguru mono chiwese jada isinje narengo firna chiwese jini state yogo jituma se counties in state yogo cha abajumbe chiwese jonsi national government yaro chirite in state babeke amasoma ave free because that is one way yogo konyo mwana uli mutaka from national level because bono the city makes sense nga atogotomero chiwese tuaje kubaligire basari in state then it kama soma ave free because that is one onye gutagete gokonyo mwana umutaka uranyara wikire everybody lakini boniga I want to assure you ngano na banta bange bakonyore basa na banta benyare yeah engana yo chani kigima askolende engana nere to abito korra somucha yabere kole to mucha ndasti basa tari chichi county choka tari chaba MCA choka tari chaba bunge boka no na se serikali nere to konyoro bokongo no ne kerba ko na usira abaro ko chasi university asingi njoko nyora ngabantu niko bakorwa amangana yogorimo omuntu no endiri akerukulira amangana no kerba ali kulikia abana go chasi university morobeli uri muyoboko na chibese konyoranga muyibulira batebanga ntininge nyarete abayibuli bonse konyoranga batanga peasant farmer osente banga ikakuru asinga tari kulende banyarete njera kieto abatokone kinga no na sense itu ya Kenya animo kone kinga abantu bagusiru mbali obwenda tuko bagusiru so that tutiko avoiding abantu bakuru mangana yobolimo na ende kwa bakone kinga mangana ya tari ko chakonya ni mono gokonya abana bali barabataka because konyaranga bakonyora chibese chimbali yabaronge last time mtu atumiete timu ekorokunga community health promoters abantu ya sana na ende because yo konyora bagutara semichi bagokonya abantu bali batari konyara konyora ore konyara bari kuriya racing ni ngoro mutaka na ende ni ngo okonyara mbatoro ti eristi bagatorete robis I want to assure you na bono njese ward yane na consider te bali grupo yare tata sobisiane as much as tata consider te bonsi na kike gora na te banga God willing
God willing inja according to me amasoma yega wenta be kwa be free because you realize ngano ene jirwe jisa to rigero mwana mutaka njirwe isana na ende okumurigero mwana obere school within 1 month na ende oseli guchanga ono kwanyoranga asinge njo moya msie na ro ase ground throughout kwanyora maswali yonse pineralirede na ende nabo ya moyo buri okire kabisa ogotebere ngo mwishimwambia mono kwandikire basari y'ishiringi kiri gwisato lakini gaki na ende mwana uri aseretu so ngaki yari goja ko turiyenjira a very good mechanism through national government tonyo ranger that is with means singa ne school fees ba reduce it will do better go sada is obeke education yabe free because you might boarding as serikali wada chibesa chisaini another challenge to face from ward level okonyora nga muntu na role raini otari umwaki ekura we ward so personally na very strict na ndenda se bali bare ward ya ne maybe gero kende na kandi tinga tindo wa form nga singi durwa ke kuroro okunyabira because kire ward nkoina na yarenge basari I want to request anybody omenyete because is possible na wanya abantu mbamenta se ward ya netingukana but when it comes to amana e basari ontagete ko bari request nga kinaye so wanja gendo e form osaichika so waka chikura ere buja kima asense moyende abayiboli mbara konyoranga ere ni ganyete chi basari tali go etuma kende gyonse ere konyoranga chinga kairwe basari obaga otegeranga mwana tali koligi inkyora bako basemi mambya bani matenga chinga cyabona abana baraso mutima inkyora bako basemi abayiboli banga bunaba ona buna ende ona murali no to bwate challenge lakini njuna abuga nande nanere gokwano umane and I think you might know either na woja konkonya gose bunkore kisiasa onkuri kwesi abayibori now that unabona otora se chirusa abana ne chirusa buri tagete ko sabanga no nyobo takaburi ka kitiga twanje twe karakali this possible na wego nyoranga tori kirigasi lakini kora soka iske karakali na ninya sai ka go seniri ole biye go tale maleti aye kora no ene ko ne bango go save 100 shillings every day because ye basari e to ko na for example kurwa se a ward o sai kurwa se county nchigo isana pi nchigo isana ne chinga it is only 3000 4000 and you realize ngane bane lanjiri abana bakwa ku eskuru aso mwako mu ko nyoranga lanjira between 80,000 to 12,000 as a school chinyinge unabona ikiga cha public schools igongo sabo muiburi naye ke serikali ko konya besankeiga naye karakari erinde to bebo ko konyo mwana libaga ko gende school araendo serigu at least to nyara go tigo mwana bere school anyara go soma another thing chibese chiko to gonya ukwana na te banga tari secondary yo gatogwana nkoina na tori even at the TVET level nkoina na tora as a vocational training center unabono this time around ninje gotaka koina na besanke ase vijana bitu bagenda mangana driving school igorende at the same time na bonta etego sa unabona abana mbare konyora barati secondary level babira bantabana korezi kona ye karakari chaga gwe train at least ko konyo muibuli because yes to ikere boni go babiro boko I want to give a very good example alibosonga sengotoka ngorando mu muroyo mu muyazana na ende mwanjite sometimes gajire zinde nje the reason of money ndamo is around 200 shillings because I feeling ano muntu kwerwanira is a person ore ogosoma Kisii University lakini chinza jamaro was from 5 wekira rule class yokonyoro karangire chinju ai mogetina kabese ni yakakega nege chiko akonya goyete sabanda bago sibichigari ago eta se chi restaurant ga ago gopimira chinju nege chiko I want to assure you ngo mumroyi at the end of the day ngorosi yare 1000 yae naboko nyora ngonyare gokonyo muibuli at least no never say yo koragira irindo muibuli ga gonya gorigie school fees nayo no mwanafunzi kwanyora nga at least wakonyero muibuli ense muno ene yo kura chinye ni skuma ne chinyanya cha siringi 30 at least yo mabonye gusukira. All right. Atuguska abusia sense moyende ni matenga ense moyengi nchokigima ase chiwodi chetu se ase chinsemo atukurwa chipara tumanyango ase ense mo chipara ngai kwabere goikira bonega nemero birikyo bwate asubaga chiwe chipara se wodi abogusero. No, I think that's a good question.
lakini nataka kungira neri unabono yesterday neri tukuri riaera natwareta a lot of questions from us abana youth abakwiruka nowadays Genesis ende Genesis yokoranga kuruba jage program yo kwandamana abakagirete ngane segibare but I want to advise them for free ne right yao yo kwandamana but at the same time twegolinga okwandamana ne solution to me kwandamana ngoli solution obisiane bana youth mbanya gojoro bamboli maswali asengoja nawe rabagata maswali ne mitandao and in most cases you realize I'm a very busy man abonda abete ntware enough time yoko kwana na barabwa se manage internet so umwaka mutanga ni my leadership oyokorunga 2022 2023 ase department yechipara na bete pokokora chipara inye chirina nyorete chiabekire no the current MC mheshimiwa Atanga epare ntanga ni na korete by then ekurukunga tora itibo all the way to Gesabako tukanyire manaende tukanyibeko more up to date bali bagurukurunya matuta they will confirm nge pare pakarero igere uyenere kubakonya epare ende akabere na roseti by then emwako yo 2022 2023 neme pare ya Musoja Academy all the way to Lianchabera epare ye twanyiremete tukanyibeko more tukanyibeka makarabati up to date tebu ative na apoto epare ende agate kurungaria nkuba nyapara ibere ria makunga epare yi njarenge we exist neli koli arenga abantu bako sensera bayeta no epigipigi njarenge weto but I can assure you ngato igorete pare yo tukakora expansion tukakora formation tukakora drainages tukabeka mara munande tukakora compaction epare igo ikirarero iga abantu bagoruguru nyanjogoji abantu bagoruguru bonchari will confirm nge pare is possible epare yo mwali twagorete umwako yo yargorukunga ikenya ria mose riorero epare yo otwanyeremete ekabego bakamara people will confirm bali bagorura tandi bagorura the area of Buraganga umwako 2023 2024 uibona umwako ne narenge inovis inere budget ya nintangani na chagete ogoregas ekirengo jaguru santa I want to confirm ngana alimete pare ya Nyamondo Riabure abantu ba Nyamondo abantu ba Nyamagoma will confirm ngana alimete pare ingabeka maram ekire toko genda another road togenda ongincha ngarime pare gorokunga ongincha sorry epare iyo ogane rami abantu babogere wata confirm ya kwamba tulifanya hiyo barabara because those are the minority tubata se ward yane ni bwata bagere bare ward yane toko genda matiego sublocation ngarime pare gorokunga rera all the way to Ngaro eunjugane je matiego epare iyo neli korli aringirita aringe exist na nataka kuwashukuru abantu balera because barumba appreciated up to date nga at least irarumba bwate pare egoiteka nonye ntu anyebege to more because kuringana ne budget epare ye yabwate opening formation maybe na drainages then itogoja aigaria murira epare kurukungaria nyangacha Nyansarandi ogende usunguke de busamo area epare ntu anyeremete tokabeko moro mugulingana ne PQ na yari hotel what is remaining na makarabati oke tabegetu ayo mo contract atara ijaje goraki aje kobeka when to come to bigege ngareme pare gorgungege all the way to Musoja Academy na ende kabeko moro what is remaining na makarabati atigarete agoja kobeko when to ekereto go icharaganga sublocation tukareme pare gorokunga mochengo all the way to Riabure igonta yete ko confirm ringa chipare chirina beta se budget chonsi umwago 2023 2024 chonsi njagoreto what is remaining is part of drainage eyomo contract atraija nande ndegete ko tebia bantu ba mintu ba understand mwayo misietari ko manage besa chini chonsi cha serikali the only person who manage besa cha county is the excellency the governor of Kisii County Muske Simbarati mwayo misiega asia yo ka gora
is to participate in budget making. Nje one zinaro siri budget na begere chipara goseni sano. Mbeke bitaje gosembibere, mbeke birasi nini e budget yeringa ile ya 27 million. Unankonye budget eri bono gochakira bunje onkwanda over budget to the executive. Eye covered by the governor. Erinde bashugulira bono gochakira bwigasi ane no gokora oversight. And a part of representation area bananchi bantumete na gokora mangana registration. Ekero chipara chiko bachikwaga cyo konyoranga abantu baro chabaye murunganiria ane mona saba nyakonda gutekera ni emeroberi yabo ayibuno mu MC nchira kigo chakoba goko ene kinga obwaga chipandete gwe chipara ngo korugole kubwatakana nekerengo kilike bwenderate nabo kubwatakana ni budget kwa beto kana nanga no ene moro mugutumekwa no liya obe bwendete kubekwa ntagete ko confirming I'd been in construction for many years. Personally, I'm a contractor. Even before that, so I say assembly. Professionally, I'm an engineer. Manita manage para. Igobono nchebe PQ nero even ini inkero gendunge yo mo contract ako jagonga ina se wodiane. Ni manyeta maramu ngo etare process iriga niri we komoro mutoge ende torusie sample. Oiru ali staff training for a test. Go confirm ngo moro muino yar go contain most iriga niri. At the same time, even before the trader, as a maram, where the PQ guide is as now, in Chento are PQ Elikoboko, Avongonya Gumanyange, Ekeli Kiro, Gani, Rogorungin to get. Again, the Kendi no enough and the Babu and will confirm. In Chekere Paregoros within Uskaguru. I must be there kwa Kikishanga. Kendi Gionsi Kiari get to a PQ, Gavere, Bogorgana, say what yan. Otherwise, I'm not interested about 10%. Kore gunda wando adanga ba msinga anko ko bare token. Nja will confirm and I can swear before God tinda receive a send no any shilling as a contract. What I'm interested in getting at least your contract ga jira say word yane ga kore ga siri standard. Kucha kra will confirm nga mondo yo kore ga sia yengia kenda mu mwaka. That is my interest. I also want to request the youths. Understanding gasinchigo korunu mwako yom. Gasinchigo korunu mwako. Whether they like it or not. I won't be a magician. Encourage guys within mwako yom because remember a budget ya Kisi County ego serve the 45 wards. Tarubu zero. Ekereba understand it that way. Oikaba manyenge budget yo mwako yebintu birikuwa begeta ase budget. Na bibyo kabiko korakan. Turuko koragendo kere isko ye budget because that is what is budgeted for that year. Onye tua budget 27 million, to goitani have 30 million. Hakuna because a budget that is why ko genda Nairobi, yaba broaded, yama goira ni gugusi, ono tua njiro kunyetumia. Igorende ontagete ko sababu na bono mwako yo 2024 2025, noronto wate program. Chipara njiroro ebirasi mbiroro ntobegeta mangane sector ya health ntotagete chinya gitali jito chimprove ntotagete mangana sports na begete besanke at least toren ngeti kitoranyare ko improve and then from there our youths now batchage kwa kemepira. Then another thing entari ko wa ukwana geroki na endenye with me singo monto goja gonyanga because singo interview mine. I want to tell you our youths bachagire ko egeri ko idol. Umwana na youth yabo get very early in the morning. Ata yete ko make sure ngo akire bichabe ke TikTok. Provided yabo ate pando sia sesimi. I want to assure you umuntu you akobera on phone the whole day. Ndi agoja konyora time yo kuri kino eneke barua ko. So at the end of the day one sakuria raising atabu atibesa. Bona banta go jago bremu na bare. Nje una njabuga umusara onekere ba serikali yana chire cha Jones. I remain with only 30,000. My brother pays ripiane no eri tugeli moninje ko ba mo akebicha erinda bananji ba understand umusara wo mo MC ne chibesere. Ono mugano ngo mo MC umusara yo ko ba around 300,000. Kitiko kana total earnings go jata around 300,000. Lakini let us agree aki serikali buku chakera over deductions chiwesha. Because kuna one stoko so bisiga kwa kutorero. Onde bwensi moya msio onde bwensi otabu ati nyomba eide mokonye kwa gache nyomba. Moya msio ndo tabu ati no ena kagari atwara kagari na kukaranyara ko mumyogi very fast ikero mwananchi.
So chiwe ase chichi kona jumantri. Unabona I want to assure you nga after na receive tieroni onkona ju 102,000 every month. Inero. Serikali ngona chere chiwe ase abachikoro nga pay as you earn. Onkona ju 89,000. Ntobwata chiwe ase koro nga house levy. Ntobwata NSSF. Ntobwata NHIF. Chiwe ase Jones ipi my friend igre chikona ju. Eba akona jaya ichate total deduction ichiko around 208. Oko rusa ni nama agruwa na tigara nechiwe sikuru ku 29,000, 30,000. Can you imagine if there is people who went to go sympathize for? No mondo gurgo mo MCA because imejando yonzi ipi award. Ego tumira so mo MCA. Yeah. Skendo mheshimiwa tutukata sense meli tikete chipara toleta koranga asubu angoika ekere pare korosugwa posta nere kobeko bose amasakarnara kobeko abwate bicha yomo MCA nabo picha mu governor igati ingana abantu abango bekwebulinga ingiki abage kwirira bwango yotokorama ngana buna nabo igo bakwebulinga ninki yekogera ningana okoko boko tumanyango mheshimiwa ngane onta gete ko confirm nga sai Nigeria kobeko according to me tebwati umuhimu endeos lakini nda ko devi vende sai Nigeria kobeko nigendo kere ni kirude de ase budget ase kere pare ko roserwe budget o konyora ngi sai Nigeria nebe kere chibesa chiaye at least umontori akobalero again tonta gete ko devia sai Nigeria reason ya ko gare kobeko is to confirm nga pare yo mo contractor yetu akoro kumo contractor gete na ende ekirabe kire sai Nigeria igo confirm ringe pare ya koreki ya ere another thing ndagete ko the reason why ekobe kworo because ya maswali yango je tore twanya gobori guna n'abananchi no go confirm ngo mo contractor kwa de pareli akoro kunyale be company ya ye koro ku ABCD so in the case of any question in the case of audit query na baba kunyara kugenda kubulinga ki mo contractor ikira korte gasia na bete bukubeke boss ko indicating anero korte ga e company ye go koraga iga nere company re pre-qualified igorende I want to say nga kobeke boss is not bad nearing abananchi baito nande our opponents na ubago firi bobenga tugwene tikobeke bicha nande bono lyoli ntete ukubuli ebichi eri etabekiri oro nga yoja kumanyira ngepale nyale bakora yani ndochenga mbobwati obokonguna ebiche lieta lyo mu contractor bosenga mwaka kia bete koroso amaboli bobwati ne linga ebiche yo mu governor no mu MC asiki kobekeru na the question is kurumagaiga njaka bekururo but were you able to identify ngepale no mu MC okorte gusana mu jumbe nkobe yale ngako mo devinga anje to me according to me ebiche lieko kereko beku because ntobwata jipara jo mu jumbe ntobwata jipara cho cha county government ejiko bared by no mu MC no mu governor and that is the reason why go rebiche yo mu MC ero ni biche yo mu governor ero endo dego devi chief posa jiriada isi jange ago tofauti sana no mwananchi understanding epale ne yo mu MC epale ne yo mu governor epale ne yo mu jumbe because isi kuri no mujumbe chiposa mbabe getoro is only that yebiche takoredeki so nchetindo chu muhimu yebiche because onyembo gusero abantu mbamanyite njabu onyembo gusero abantu mbamanyite umugabana simbara tingani igonta ideko tebanga bichete basumbwa because what is important eparanja ko letu ustakos that is the most important otherwise no nebi ndebionse no bitara ko boro inche interest yani unabuga no kuhakikisha ngepare ya igurwe ko nyumona iki I want to assure you nabona kiparanjire ibere to igora bo usero chigere terero no enkora no enerori ko imukemete ya Kenya Power ego eta kabisa for the first time in history epare ya mojengo pakaria bure epare ya arera bugeka that is a very new road to igora etare ngi exist ebwente eri kwa se history nga omwami mutanga ni kabisa ko igora chipareji akoro ko mheshimiwa Vincent Abu epare koro kunga riyo nkoba oncho kanoda we paka nyapare ibere tali pare yare ko exist igora in the times that is why na te bino enaba na youth baitu kuba go toita
naende tikana arbara tenga ki egero kingwa korete asotara koraniga because imba korige the negative side yoka bali ga also the positive side. Yeah. Lochenga Unilo moja na remember berbensa kia watching live from Borangi Kenya with my wife Lydia na bana Shela Matiangi Moranga Mikae na mungino ega tia brana tukoto berbensa kia imambi ya abono mwancho mulele Ndizi TV na nekawata ina watu bwata sente mtandao ito Facebook Ndizi TV News Digital YouTube Ndizi TV News na watela so mtandao ito www.ndizitv.net. Klaus Nyakes, good morning. Team Ensakia tuned in as always. Ruto Nyabuto from Saudi Arabia watching live. Fred Onduko Korua Vitare Bokerebo Morenda Suneka Wodi Memoro Berbensa Kia watching live from Kisi Nyaura Dan Ogaro Egatebana Tukwatu Moro Berbensa Kia Ase Emambi ya Abono Sangani Ntu Mwanchu Ndizi TV unangela tukunyoringa ndio watu wanazosanga nomo MC Bodi ya Bogusero Vincent Abuga Semambi ya Abono atwende kumulikira amagendro na boigo enchirabira kora munjuri ase wodi ya Bogusero sangana intionye kora mumenyi bworo gongoro tobolie nga nkie kobwata mabolio buna toko tebanga muko boli metandao yo kaboigo kara chira se studio gaiga bolio ama bolia yo eno mubwate elinde abe gakubere ne rivene elinde mobe mokoba nga mwabeire mogo isanika na itwende tusanga Semambi ya Bono kwabo kwanira boigo no bwate meroberio ya magendro asense meria yobo chenu tumanyanga sobo chenuaro inki kwabira okora ukira Bono na ende meroberio kwa to chesa matakabosio pia mono sana liswari nerigia unabona mbali babere bakumboro liswari ase wodi yane obwate chi facility chiro operational ibir facility entangani ekorobunga Raganga Health Center facility akabere ku Mosocho dispensary so far to agajire wente ko igoro available for very soon nko igora tore Mosocho na ende ones to konyigora nko bare promote to rebo for I want to feel one seko iguru intune ward go sentuna bana inji bali bakuru Bogusero at least bono penevis injire to yugutwara nyasa na to konya at least tutware no emma bagabira tato abantu baguri bali bachaka gukora ebibarwa e facility ende abereke gutwara challenge ne facility ekorunga matieko dispensary ne facility ya chagite kare lakini itanya ko era up to date 2013-2017 ekeromo ishimiwa urengo urekuru Edward Otuke nero chagitie program iyo I remember ya chagite ba kongontera nitie mabati bagachaka ntu abwate gende tokorunga outreach ne case geri abanyagitari bagotumukuru facility gete bagenda in the community kotema ko barwari na matukabire in a week inga kieri gendo geri kiare gokoregana endiri chieni gio chiarenge go support chi facility jito donors barengoro okonyora unabono by then Mosojo nko orisi barenge chibesa ya donors nko orisi barenge chibesa koru NGOs bono nali bare ko delegate at least abanyagitari no embabere babatuma matiego at least amatukabere na week igendo geri tware koruganga outreach so on the process yo kore gendo geri abantu abange bakagerete nga goikare go matiego ya igoiru lakini I want to confirm as bare nga tari ya igoletu nabanyagitari bare gotumu bagenda barwari abanyarwire ritugo nande bayirana ase facility libare assigned egiye kurugu Mosocho egente ya donor funding ya jiteke gasira so wonige eserikali unabono I want to say ngaguru chinyagitari jira na ati county level ntagete ko confirm ringa no bokoreri wa very poor ncha requesting aibu post ata isinya gitari jira ni national government at least serikali ngunyare yarenge kobeka chibe safani sasa chi facility chabe bukura no ena maliogo chabe bukomenta no ena bakori gasi lakini I want to confirm ngawegera lero ganga no enka shows bari bakora within a facility banya gwaka no for the last 2-3-4 months so ebori mondo tekemeta ga nukura se facility beza useneri wina useneri butano na endo omubegete for more than 2 months atanya gwaka I'm telling you ekinegento ke kole to bosoko igore na kinta ke to te una bono con familia bantu bamatieko
facility ya matiego nega niri ko beku ebe complete because ibintu mbire biborete wikera boniga egento gekorukunga echo nyagitari itebwate egento gekonga estima nyagitari itebwate egento gekorukunga mache nyagitari itebwate ndagete ko batebinga nabegete kibesa I want to confirm nabegete kibesa se dispensary ya matiego chaga checho at least kibege nestima nyasaye kara tokonye naende mwako ole motu nyementere funding kibeke amache tokore na bintu binde biribiganiri tokore equipments che facility because toko igora facility onye tubwati equipments tokore tabanyagitari obeka se facility onye tubwati equipments bagotumia so kotogende togora mangana yonzi ondagete ko basabanga na barobo at least bagendere koligi egento togorunga itaito deed yinyagitari because ekera basaba ko gendo bagochiko igore nyagitari mbako igore nyagitari onye teri confirm dinga ne bwate itaito deed ngairende serikali kumanyira nge facility ene yeito igo one of the documents bagoja gosaba ne kwerende ne title na title I want to confirm nga mo MC tago nyara gore kwende ekinenge ndoke okoro within the community because yaba na inji bari within abo manyito buri mugunga kibore enyagitari yaraganga dispensary yani health yaraganga health center nero nanyibegerede kibesa cha renovation because it has taken wrong etanya ko koro renovation ebirore unabono na roche byategete kisingi kinde kisaregete at least yakuno ene kirangi erorekane ko ba enyagitari enyagitari ekorunga nyamagoma dispensary ne project ya chagetu na CDF inga kyumwishimiwa mumoima ekagaju jasa skeleton na bega chibesororo umunjini na agendo oro tukama corranding over the project ikonero ocherere ile goja end time ngo ichara se nyagitari ya nyamagoma achake kwa gachere ebekwe birole ebekwe akwe price and everything erinde budget yere mutunero tojikora tugonyebegera kibesa around 2 million to gachecho turigenjere yo drop next mana mache nero turigenjere neko iguru then finally I said department ya health I want to thank God at least for the first time ngo yanda to are facility and na say word ya Busero eye kurukumosocho rebo 4 you know arebo foi kirego ije as a community one bintu binde mbirego cha commenter kanoro at least no bokora liboko genda igurubon no nyina abantu bali bagoja okolega sigari ebetali bagusero ebe nabagusero at least bono no ene kinyombo kiri twaga gitali cyo kokombo naboko nyoro umuntu rwete gusebe nyali bali muntu rwete guse Nairobi umunyagitali omone no ogora rebo foi ya musocho okombo ire no ene nyomba ali tutigere ekere togo chake gendeki naboko nyora ng'abantu baitu babo guse na baro banyoreri bagari okolega asia safe facility ekere togo kore kwende funding storage konyora for national port national and county level ocha safe facility wono ne kibesa kinyingi igo ndaito ko batebenga chi opportunity kire chigo cha utoga kinyingi one safe facility ya musojo egoja kuigo another thing bono asali ngogerera chake koraba ukina because yebi asara ngogenda biregoro neje konye bono na nabasibati abandi bachage babeke ebitamba chire suiskali baoni babeke che plastic baoni because yabangi nambaje bachage kongeri gari kieta nero ro mangana ya maino na jaru siri mosojo I want to assure you if there is somebody you are very happy about Bugusero ninche ndoyo only what I'm requesting abana inji Bugusero ngeringa obore merti ebinte bibi kogenda marangara nande nje unabugo unabutambe ngoteba na nje mwanya bantu ama human being kwandi bono engineer raikandi akingo kore bintu mbura to kogenda hamo kelinta manyiti I've always seeking the guidance from my colleagues inchon teberi egento kero kingo sabangelinga tiagonte beri se mitanda inchobis Kuno mheshimiwa lero abasaye bono maite basoira sichinjera chekerero ndaite ko batebi I want to confirm with you ebintu binde mbire to gotaka twakora practically na ko eresiro mutanda ogaiga ngakiyogoro umanye ngagende kinago taine kiume ige bintu binde njitindi ukana nge mitandao neme I will confirm that is okay because no enaba sabange of course nowadays chikasi abakora through online njitindi ukana online ngia but when it comes to mangana development I want to confirm ngekero taiko ba sure dinge merime egende ko mheshimiwa gote bini kyo maene nchwa se ground
because ya banasiasa ntunduri ba pastor abange to ngainiri igonye tutagetinja abuga ngaini nchoko ne famu ayebiga segera ndinga mwana abuga rengo kwa nayo man that is when ora atwara at least facts irinde ko kwagiwe ase mitandao ya toka ngano bwate already facts ko kwagiwe about ero byakarende asinsemenya gitari mwabere mukonyoro gusirwa kuri ko bwana tukuru serikali ya county ya Kisii ne mono asoko kwa Mariogo nabo ige bintu bibwenderete. I will confirm one Mariogo ngo tumwali lakini also on the go having when we talk about dispensary dispensary maita Mariogo go tumwona ega painkillers any dispensary tarbo usero ona Mariogo go tumwa say dispensary ne painkillers chipenado at least tablets nechiga maybe nechibi ndebiga byo gupima marel some not good na medical tini munyagitari tamusijanya gitari nechingongo lakini gento taito confirm to yunga esa Mariogo ali akuganiri kwa safety facility unabone dispensary arongo ichare as much as yata isa inibiye you understanding serikali ereko ni views kuruguru at least mpaka ansaiga noroje no nyembesa nchikole diki nchiyo byego igo Mariogo asali aga nirimake arongo tumwari ekieka ni confirm ona kiega rango sabanga at least totware facility ya musojo level 4 gochakira bona botojaga go receive Mariogo ali on spiaga niri yechi type mbarimbari another thing ekere facility yera iguru bono ne konyo muntu bugusero libaga ko walk the way mpaka Iranda usage ndo the way mpaka Kisii level 4 yani level 6 at least now nabagonyara konyore service angene sare gari ya musojo nyagitali ya musocho asifaido muliria ondizi TV se omumenyi bwe wodi ya Bogusero ndirieli orochengera cheko igoro gose mbwango igera cheko igoro sinireka. I will not confirm the exact date manyete tinde igeri kungaineli because ngisa batebya bana injinga ngonyigora tore next week etaigo iribono ninjengo toro muchando tintageti ko confirm ngani ndeko igoro because or I want to confirm ngeringa abanyagitari bago ichoro mayete wigera boni gantu bwati budget yo kulika bakorigasi sababu ni ringa funds to bwate ni chinge budget ito yari limited lakini gereto akwana no mugabana because into ashete nera about nyagitari ya musojo ntwa igwana netenere nkori yale injira at least yo go transfer abanyagitari bakagoroki facility chinde before tutarabeke budget yo kulika bantabanyi erinde turigenjera une facility ya musoje ekweguru or I want to confirm nga ekere goja geguru mabagara ko rukunga casual repa arona ari kweza ti mugabana nga umuntu ugiko benefit n'umuntu kurukunga mugusero ibiti mini singa nyagitari ya musoje ya igoro abantu ndagete koraga ari the majority go taringa nakana nga muntu tarus kajo bole gasyo or I want to say at least 3/4 cy'abantu ba casuals ba bole gasyo bugusero barabuba benaba gusere rinde na baroba benefit because of the facility ere byakwe makorende maitenga ekerenya gitari go chukukini gwanto maitenga igatie ebintu biri bigokorwa ritaringa nilieta busege ko ikamaga chabe gakorosu ebintu binde bikomentumento tumanyanga sensemo ya magacha anda akori busama onjeri anda akorirwe asinjire mu yoku yali nibena so chukukini okenya gitari ntagetazo ngagetazo bali bayitirali barolirenga musojo njaba upgraded at least bono ne bwate building erenene a building yego imugeti theater a building ye imugeti ase abangina bali bago chikoibura bakobera a building ine bwate asa maina go chikorusirku ne binte binge bire mali igo is not a small facility and I want to confirm nga wegera boni gaji machine chons bijabere installed as a facility ime so what is remaining only now no kwiguru ige bintu byons bibya bekiru mase bali batari yawe chi machine chons chabekiro mali what is remaining neli tukomugaba nakobega then aije kunyigora officially ensemo yende ntubwate emeroberio elengete serikali ya county buna obwagachi bwechichiro na boigo okobekwa gwechitaya tumanyanga se ward yao ngaigwikira bonege muri asingane omwaka 2022-2023 and I'm happy that kwamburu lisori ekere na arko si budget ya Bugusero na begete mangana street race jiranda the sector brands
na begete chitaya echina atagete chibe ku Mosocho market chimento oro because we graboni I want to confirm ngano na abantu bali bakoni ebintari ebari gesunte because chitaya chia begiro street rice chia begiro chinge njiri chia gotumia esora neji petri one si chia begetuga abantu mbali bali emekora baragota teko mogegento obagendete bakarina igoro bakarusia bakaiba chipetri bakarusi neji sora jiri bakaira iga I want to confirm nga wegera boni Mosocho market ire gesunte so na begete chitayoro we wanted to introduce chitaye chiga chigutumia estima nto atagete koleta koenda mangana eji sora now because to ari raising eji sora abantu bakuiba mbali go chitiga nkabeke budget ya 3 million ye chitaya chiarenge ukuna Mosocho chiarenge ukuna Ongincha chiarenge ukuna Matiego chiarenge ukuna part of Nyamatuta chiarenge ukuna part of Nyagancha and part of Mosocho lakini I want to confirm nga taribu kuseruka chista ya street rice chonzi picharu setigoro ekere tuanyorte budget ito ya beirenge chikarusi buo chonzi pia ase counting iga I want to confirm nga naende this year omwaka unga 2024-2025 naende naira netijibesa now that they na reduce it yake because your budget yani yake tena njenga reduce it up to 2 million at least nga target now buying centers tororenga kitoko bega chitayoro abangina baitori bakoni chinyeni ne chinyanya na bintu bine mpaka rate babe patrice korao ni baka no ensa mbiriga bamanya kogenda nyumba ase ensemo yechiro ntagete ko confirm ngo mwaka 2022-2023 na begete echiro ya Ruga market nkabenye begera chibesa chigonga 4.5 million Ega market shade at 3 years ere standard abantu bali bale mali bagutwerwa at 3 babepo koiga mano no mugaso nembura in case embura yaje banyora se bakoiga also I want to confirm nga market shade sichore onsipijare ngense ya 5 million chons pina jore chicharu setwor so also I want to confirm nga this year naira netijibese because I want to build echiro ya eroga erinda abantu bali bakoni ali because tali bagera boga nabagusinko babaregalia abageremba bagoro the way from Kindu Bay baija koni chi sugar n'ibintu binde nabarabo at least batwara se bagore ebyasara byabo igo ase sector ya trade ontagete gote bange echiro nali gete nalete kwagacho mwako yo ne echiro yeroga because already Mosocho ntubwate market shade what is remaining nechita ya jibe kwali asali ya operational then raganga market awono na ende no issue because yo bole mubuli up to today nbugwate issue abantu mbarali batatageti ko lechire ligego genda bago chikoranga tu abangire ngo koratore gento getoro bamyoga babeke bina kotini ngobole mubunu bwabo igore diki nangegendete once bagora ngo koratore what we call land demarcation tuchake tugite chireri at least nere igorwa visually every operational because up to today tete ko confirm ringe market shade nere raganga echo nere ali esinyire kwera na incho sinyire ko nyebegera chibesa because already kinange gendete tinko nyara ko hibu chibesa asa chitari ko chokore gas igo ichina ichichiro isatumbwata ase word yane na bonte gete ko tebanga ninteme ko korase ngonyara god willing at least chichiri chonsi chibe operation ere bujaki makorende engana nera twaba tokwe bantu muri kreti asubwagare ensemeli ya ichisemi anemono obwaga chibirasi bya ECD ase wodi ya ngaki mwabere mogo kora omwako 2022-2023 no mwako mutanga naso etobisi twabwate birasi byarenge ongoing konyora bitaraera naro nyorete byarenga budget actually birasi byarenge 4 I can confirm that is Ongincha primary Nyamondo primary Nyamatuta primary na Bokeabu primary so according to me na sukumeto mo contractor orenge kwagaje birasi bya class ya Ongincha na Nyamatuta wigera rero iga will confirm mo contractor inagende taga agakore birasi ibi bigagukirange bikabekwe birole bikaera bikaba complete wikera rero igabana no bagutumye birasi ebime lakini ubumane mbolinga mu contract itaraga
igorende ebirasi bibere mbiarete class kia Nyamondo na Bukiabu awono no question yere among the youths barenge ko tema kondusia magosa yesterday umwana youth yo monero tendete contract yo akawini kurwa se word yani and I remember very well mumro yi isana bolde chikura no mwana Michael Mekenye oitwa zindane tenere chikura I was very happy at least mwana youth owini rebirasi bibere kurwa se word yani ngateba nganera isa ko rebirasi ebi at least kende naboge kumutigaranye kwegendere rero iganda ito confirm ga ngomwana youth baada ya kuwini class yeki tachieti go step woro even one day ekire na temete kumubwati kumuburi nganyoro gonde ngano ngana expert nyore jibesa nchikwaga chirebira so that is why I want to kubuli swali na ndina kegora maybe ogora ga bana ko ba strict gotebanga muntu ndi kwenzi ogoba confirm ndi kogenda ko bagaje gusene class gusepara ne kwente gotoka ngano muntu wate capacity ono because hata abwate capacity yo kwagaja class yake pake contract ga expire all I was to do no kogenda terminate contract na ende tujage ko nyeri tenda afresh kitambo toja gori nyeri tenda umwago koreki oer so what I did ena bisukumete go forward budget igo ase budget ya mutwa amapi that ngomo contract na ro etu birasi bions class ge korukunga ya Mondo class ge korukunga Bukiabu ngomo contract already hiru tinko manyao step warner go sawo chikuweka no musawo ne birasi binde na bigita ase program na biro bigo genda gokorwa na biro byo mo contract hiru ne class kya ruora class kya Nyanjuguji then I want to confirm ngantu kwate icho ya Nyamatuta ebi byonsi already mo contractors bairu ora mo requesting geringa at least mo contractor ije any time irinde tunyaro gore birasi byo byonsi challenge to kwate ne ringo monta ko win lakini yo anga go ichase ground go kolegas wino mu chando to kwate igo asense mo ya mangana ECD I want to confirm ngantu kwate birasi ase word at least biko gajwa umwako Lotinga Ruben Kangwana Korwa menyinkwa otebanga following live Angelina Korwa Nyatieko boy nande tukubata muroberi bwensa kya asemambia bono Vincent Kichana tebanga watching live from Nyamatuta watching live from Nyamatuta tebanga Abuga 510 obera wakera chinko byane mono ase meroberio emiya ondeta okora korwa ase woda area ya Busere kondo mwancho murelia on Ndizi TV ni watanda usanga nomo MCA we woda area ya Bugusero Vincent Abuga usangana into amange ali arengete ase serikali ya kolende abuno turabto kwenda sumo timoko omoke kolende genda usangana into aso mtandao ito Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News na watera aso mtandao ito www.ndizitv.net mambi izia abono tumama boli yao na boige birengere libya kupatikananga nobo koreli womo MCA be word eyo berekrana ase studio mambi abano tubasa usukatobasa konyegera kwena natore ase kagetere tambe astora to kumulikira amange anemono kurwa ase county ya Kisii na boigo NCA ya Kenya ase obo agare Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi Ubuno butambe kuruwo muchubo songo edukane yemuyuka ekoni ibintu by'ugutumika nyumba ibyukoni asiduka ukwagacira iby'uburimi n'ibindi binge imena isiko yorogonkorwo gusi Owuru Superstores Limited buna bono koni abarinchira ya wholesale bune sukari omuchere amaguta y'ikinyini echumbi amabere chidaipa esabuni n'ibindi binge koni abari iki cyuma cy'ukwa
kwakachira amabati emisumari chisimiti chirangi chisengenge chiwilbaro n'ebindi binge nigo bagukubugurira umusigo ekero kwagurire goikabuo asegeka gichinse 24 beka eoda yao ku Rwanda osiasure ensigweta usobatarire imeyo muchubusungo asamagacho AJM Towers Building angena Credit Bank gose Uhuru Complex Building angena Safaricom Customer Care Kisi usuba kirisimi asikinambechi Uhuru Superstores Limited, the people's choice, guaranteed lowest prices or your money back. I saw more 10 Uhuru Superstores on your levy. Esukuru y'okwegerya Burundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukoryo bya asibirengo ao byo Burundi bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Burundi bwa chimatatu cha 14 seater D2 PSV Burundi bwa chibus CE heavy trucks F PWD Chiabantu bali nobarema bwigomba bwate short courses cha BCD na B executive obuye bwukwigira na Rocky Driving School mburiye buna ebirasi byabo nigo biri flexible chingakichere cyonsi urataka rituko nigo bagosomya umwaka umugima aborukiya babo nigo banjire n'icyumbe kiriye gikurira y'ubusera bu Burundi bwa Kigali gia NTSA buyo nkwigirure asenze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo rugongurugusi asebali imeyo muchukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kioge Junction na boigo asumuchukil Goris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwake simi umu manager Rocky Driving School. no mwana w'icanga cha mitumba kirajya abana amo n'abantabanere na nigo tagitego kinyorageka kyange bono Mama Tefi Mitumba Bells nigo akorobeire sabari ntambe asago kireteire gisiri na munwa no Mama Tefi Mitumba egotogotoka se Imperial Building igero opposite St Jude na ende RBN Family Bank. Mama Tefi ntubwate bintu mbalimbali bya mitumba kuna bono chianga chia bana ntubwate chi household ntubwate chi wood ntubwate chi jacket ntubwate towels. We have all types of products chia mitumba baka ntubwate bikoro tubone gantu introduce ti bikoro to na some slippers crocs igo toko barangeli munyara ko mogo cha Mama Tefi Mitumba munyara ko mo kwenyorera emisigo ya Canada grade 1 karo wachire Mama Tefi Mitumba ntubwate obosemia ntobanetia baligereri bali siko bali bataito chake biashara bachicha Mama Tefi Mitumba elinde banyare ko bakonyora oboseminga na kibawanete bachake biashara bya mitumba inki batakire bakore ko bwate chiri busta na 500 Mama Tefi Mitumba kwanyorere karo batokere number 1 elindo nyare ko bagokwenda na karo kinyare ko bagego gokonya atarere imeyo mucyo musongo ase nyombere ya Imperial eyo jirigeraneti amune nyumba ya St Jude ground floor room number 1 na number 2 akesimina kubeka eoda ya olero Mama Tefi Mitumba Bells abiro kama Mama Tefi Mitumba Bells aido bag maber at a low price bada wewe welcome Bochakia gose kogendrea obonchore bwa mitumba inchumu wa Mama Tefi Mitumba Bells. Garnet Electronics niko bakoletere eofa yiri guriri gusamura asabako koneri chiuva chifridge chitibika tibintu binde aseri guri lyensekegima niko bakonya ebintu buna bono chi vacuum cleaner chiri cyo gutumeka sinka nabo igoni chire cyo gukorera ubonchirya mbabwata chi fridge chi bathroom scale chi cooker chi coil amone chi birika chiri cyo gutumeka estima chi microwave washing machines chi TV chi hoover chi basi chi dispenser mbabwata bibarabara biri byugutira yani fans deep fryer blenders chi heater
table banners n'ebintu bindi byokutumika estima buna bono, TV guard, wall brackets, chirimoti, chibetri, chinivata, chisocket igati ebintu binde ebinge. Boigo, ntubuga tumurubulio oli papole pole, asugwa nchiru wakanere ebintu ngorangora, weka wakolide, inyura, asumurubuliga, amajiko namarago, kubwatiwa, niko bago tukemeyo mocho kisi, asenyombe manyekante buna Acacia Plaza, ground floor, Garnet Electronics, iye nidukore igene, ase bintu biri bigutumika estima asirigurire insekegima. Ndizi TV ubwanzu bw'umuguzi. Mwanchumulilia Ndizi TV mkwale bene ase entunda ya mwelio imeyo murubirio bwensa kiasitwende usanga no mheshimiwa Vincent Abuga kurua ase woda area ya Bugusero uyobera usanga na intwe igoro ya mange aliyalengete woda area ya Bugusero na boyogo mulekera igoro yenchira are ebirundo anemono aso kwene kinga ngwekera niyale chira betega kuliera abamenyi borogongo oruo. Mheshimiwa anaende karibu asumurubiri wensakia kunega tubwata sumtandao ito Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, mtandao ito www.ndizitv.net, asense media ya SMS 0791928834 sanga boigo asenchira area WhatsApp 0792928834 sanga nintwe asenchira yabeno. Mheshimiwa asama tuko amaeganto tokoranga korokananga akaberanka alenge ase county ya Kisii na boigo enseme mokwiranirania no mugabano county ya Kisii ntamanyenga wekera bono ngakyobo amatebole egati yao ne serikali county ya Kisii ose mugabano county ya Kisii. Biabona muralia nyete abantu bagukebeka bobe bakagete ngatweta ino mugabano. I want to confirm today nga Governor Numusani onamone. Ngise kumwageresi miana ate kubwana ngabira taremuke. And in politics you must differ in opinions. You like it or not. Erinara kwana gatega anare kukwana for the benefit y'umuntu ubugusero. Because I think kuri ibintu by'abugusero bikoenda kwambongire. And that is where representation comes now. So ikana tumetundi present y'abugusero igori linare kukwana. Enare kukwana community well about umugusero. Nchega interest ya nene ibintu by'abugusero ndagete kora biko korekana among asebiri nabigite. Ono linaro yingambira agenda unabire wikanare basoba iskunkwane. Nekerero kyo mugusero goigwikana nekerengo kwana because ongo kwana kwa niaba yo mugusero. Out of ogo kwana I will confirm nga at least ibintu bya chakiro korekana. Out of ogo kwana egendo kelinkia gera tugaskarana gabana muno maskani because gabana running avuga ango twara rumusmamo. Nga baada yoko tishiru baada yo mugabana goija kawano ne basa ribona gansomera bado ngatena fam omuntainga gabana ekenekia ekeneke igo ikerero ekinde go tebi ntu akora differences chitu agwata after tuarete meeting no mugabana Nairobi tukakuwa na almost ritu kuri tarinje bika. You can agree with me nowadays Rio ndio Kisii County. Tuarenge the MCAs bari tuarenge 15 tuaroge tunga COP 15. COP 15 I will confirm nga yobo mane tuatende the budget ya Kisii County and the reason why tuakorete ego ne tuarochi nga magoso narenga.
ekera magosa rekebishe tu ndete ko gotebi ebintu bikaba burungu na bia bete ni ntutu abete number 1 koira na gotebi gaba nanga nao ebintu bia bia that is the direction to follow. That is the reason why ndete ko gotebi ngarero igate COP15 na bugaba nanje te goita nundu wese because realizing aba ya MCA 15 mbabu ata niambe ebata gete ko mukonya akore amagendera ali taba na inji ba Kisii County igorero iga ndagete ko tebia bagusero nganye kero kende na rofire tinga anje tweta ino mugaba na anje tweta ina mugaba twanje indekia na gya gomi na ende ngo tebinga entuna abantu twabodi chikora kurwa sepati ya ODM na ende no tore very strong. That is why kwaro je no ene serikali ene krea ora ibwasinyete mbato sabete togende tojuko bakonye una bono nje nada getembe mbe minister ya finance lakini rende ngagundwa ngana somerete mangana ye chibesa ono rende next time ndaite ko sabanga Ruto gago fomu serikali yae ndaite ko be minister of defense erinde nkonye usalama ya Kenya bigo I'll confirm na ndentari kwa gukwana kaba numusani one and I want to promise nganto mukonya seto konyara irinda hakikishe nga oderi vira saba na nchi ba Kisii County. Ere buja kigima askolende doma tenga ewiki ye umurai wense Dr. William Ruto ngokorari taro ya guchakira litulera chakire county Nyamira chi county ya Kisii ingira kwandira anemono igore taro yo umurai wense Dr. William Ruto. Ekikero kyo mugonya berekera toge na kuniro muntu akonya bera because inji interest ya ne uno mu akirishi we ward ya Usero enare gocha ko kegere nko ngatrisi na injege ndungire ke kolonji wa se ward yani but it is very unfortunate nga a president ngochero kusi lakini tari gocha kitutu jaje sawa now the question comes why because as much as umujumbo itali sapati ya ODM igoteri kawaida nga mo president tariko gora project ya se as constituency there is this rumor singa ngo ichara gende kitutu not achikolonja about 68 kilometers chirami tagete ko kubona unabono for example ntuna bagitutu chaje south torigere litorole chirami chiko bego the other side of north erinde to agechinkofi abwaro I will disagree with anybody nchena argo sabanga ibite mean singa kilometer 68 ngoja change bo gitutu echiarenge ko ba shared across the constituency chose ibere chabo gitutu south and north ekernaro je program enaro jenga the only road yego jikukunwa ya bogetutu ne pale rwete kurumarani ekaerere junction ya marani igo ngenge njwende kitutu cha south ego kunu part of it a very small portion etabe no 3 kilometers and the reason why ukunu it is because ye pare ye ya chagerete north bono ngenge njwende basinyi tuna bakonyitigranjira ntobwate chipara chiwende kuligere unabone pare koru all the way to from Nyatieko Ejinyakoe egende Matongo ejuka negende Raganga baisi kubeke pare yi ba connect then ba connect ye pare kurukunga unabona kurwali bototo egende connect mugumu ntobwate pare koru rioto igo all the way to Sieka eunjuka negende roga egende Matieke unjuka neche musojo ntagete ko confirm ringa chipare juna na kwa na no chichoini chos nchiko wa 20 kilometers or we only need at least in tuarwa no 20 kilometers tindo chesa wa wera gere nto age chingo and I want to confirm ngo maana yar ko banga 20 kilometer ijo tindo chesa wa yar ko garanto support mu president next election lakini ise ko banga ago icha launch no tioka ona buli oli question mark na error umweshimwe kolende ntamanyenga buya koroka na epale na bira byaso mubaga kolende epara nere ekorwa daraja
tubwate interchange gali kwirende ya kwenda Migori ende ya kwenda tuchimi gocha Nyamata turochinga kirine gitambo kire kiyane mona sokoro siwe pareri. No, but that is a national that's a World Bank project. Hitiri project ya national government. Iko bako ya launch iko tadi ya serikali. Tete ko tebi. Is the state officer ye wense. Na and is the only person or allowed ko kwenye launch. And for political reasons we can aware of serious. Tete ko tebi rero iga erami se ko be kuna bone china kwana. Tingo soka kumyogante bya bananji nga inje nageretera miye ko be. Elise ne ko garante ba mangana yi ne linga trees na inje bantu ba firi nga negasinde. So tuwaji project ya World Bank, tuwaji project ya Kera, tuwaji project ya Kura. Eji chose of course ijiranda national government. Lakini nitagete ko request nga inje naragota now that we have formed a basic government. Nkwaro che ODM is like ebaje tamo na UDA bakisayiti ko unite ko korra bananchi ba Kenyega, which is good to me and I support it 100%. Igonta gete ko tebanga oise kolire program unego somaga mo president ugo je kwa yago si Israel kya go kuna chi constituency inyecho as a Kisii county. So out of 9 eto ngani inyecho ka go kuna that is wrong. Na ndo ise kolire chi constituency yago kuna choka na bajumbe bali ba akere tu chikoro na UDA. So does it mean into abaiga bajumbe bali chipati chinga onto agirete Ruto kura? That is a question we need to ask ourselves. Tete ko whatever iga kitutu chache south Ruto na agirete kura. I will confirm una bone ke tu kianya mondo. I was surprised kora Ruto ata kete ko Raila kura. Bono nya banda ba mu agirete. Why are we not supposed to be part of beneficiaries? Nkuruware kitutu jajere sa not ngogenda nyaribari nyaribari yako endo because of janda nkuruware nyaribari ngogenda ali South Mugirango ako genda South Mugirango because of also nkuruware gabo ngogenda ali go chimuino ga kwerende Bomachoge Bomachoge so nkiatagerete ndete go tebo nyo decide kore unite aba Kenya bonse unite atabwati partiality ndeso asense mwendo mheshimiwa ayorocho nga ugocha amoko kwaino bose ugocha amogwa ODM nabo waswase serikali kwabere goko mokonyo mogusi kwabere ko mo benefit mogusi turachakira sense media ODM kyama ekeke ODM ole ayorocho ngi kyama kya ODM murayibwa wo muboli bwa Raila abwa Azimio nabo kyama kya ODM Raila Odinga na abagako mo consider bose ko muligeli mogusi taite ko confirm nchino mwake kura ODM nchino mochoro ODM ama live member ODM lakini I will confirm nga party ya ODM tatokorete bi ekikero kia can say it and with me ni singa na boto ya go ende direction I will request all readers ba Kisii County to cha ko lengero na tokoro si party oise koligere ODM ikia gorebe position siji nene Jones pi ebairete Nyanza region baka consider coast na part of western now the question is to abaire to gotero wa ODM since 2007 up to date njabuga nkarasa rero na abaire ngwagero mu gakaraire chikura o true na chikoye na nya gwaga kura isiko yo mu gakuri ntobwate mo governor ito ODM guru Kisii County na ergo nyoro mo deputy vice chairman all they did eba tebedenga ba moiro bo deputy party leader lakini I want to confirm ono mujeso konyore party leader mo deputy party leader royom ebale baberenga kego round ya babeta batatu tunachezewa igonda getenje to me now that kwa mboshi omugusi at large both Nyamira and Kisii ngonye tutagete toigwega na serikali ende onse uchikoboro oigato twale party yetu jenda yeteko gotebinga rero iga leaders toicha mu badi side nga to formirie party yite goroku eye njenongoso erinde at least toichamo to make sure nga na indu nkuyaga ya toro no muzi na indu tora kana una bantu bajiramo oisi kolire ligendo bonia
western yogora abantu bali balegentege ebagukwana mugaso baumera na butuko bateba ningaira ngora oise korire kigendo mo patri da yo raira gokora agukwana mugaso ogoika butuko endo kanya abantu baye babogere abagabana bayo barangeri abaseneta abajumbe obatebira ngora tura support ya serikali yorera tokore bintu so why intuna bagusi tutayete kora kana tore twibagite nanden kwanyoronye nabuga ari kifyake gabana ari kifyake seneta ari kifyake kugenda nyamira the same tayete goteba igarero ende nande bambwate bisho nche goikera rero igondete gucha goteba nga tigatorosie party itu mugusi ikere torarosie party itu mugusi at least na into toje kobe kwa se correction yende onsi na into to be part of the team erinde na into to arrange yo demand for our shares lakini rero iga ntoko nyara go complain because into banyene ntwe manyiti digere ri una bono rairo monyene kirarenge asabe tuchi position chobo CS aligereti Homa Bay County akaligeri Western akaligeri na Coast kwani mwagusinto bwati bantu basomera chi professional jinge ngusijiko ngego ratargo to LPSO that is the that is the question we need to ask ourselves no musi abantu aba top leaders baitu to bwate the likes of governor the likes of senator the likes of abajumbe I want to request that onye ba minute where about musi we got to each mo ne nyumba ere buja kimando chinga ebiro nigo bende ko mnyoka kigima ase emambi ya abono asikulende ase nkwana yago yo mwelio asa ya mangi twabe to kwana ase mambi ya abono nabo igokwanira omugusero nkyora gukwana ase mambi ya abono olitanga ni nganchere ngote ngambi amuna soko ndangiri and I want to confirm with station ya Ndizi TV ya bere ko ngoni ya satam Ongo feel very happy ekerengo gene no nyene chi wodi chingo anyora ngo togi woro nga mheshimiwa kole studio tinigutaka na ruo tarakora ukwana so that means nga out of wo ijakwa nega kwagarire namanyikanire satambe confirm lero igangende nyali bali ngende bonchali omanyikaine everywhere na ende bona asinge njumugende te ko ngoni bia ondo chinyasa ko nganjira litugeri mongo bandu mugaba nukisi kaunti takoni ria mayo mwishimiwa igonta gete ko ira ne ria bagusero ngambia muno na ande mbasabe nga tikatwanchane tikatwanchane bitine bitogutwara mbigo to ira tambe ukura yubiga bangete ngoitera sinyasai na ende nche unabuga ndo mororo sana ne sura yoga ngutwalere nkali lakini timbuga tibuwe na muntu ubu yambo lingambanga understand it then in confirm to our youths anybody who want there is worry I'm always available obviously ana ali mosocho litukoria Monday litukoria Friday kontagete you meet me there if it means singa to go adri bagari go ichobisi I will confirm nga wise ko ngagire simi because tindiko batingi muki na bongo bote bia no si asende you feast me to kwane me chandeliere ro sa soro chota gete ko nkonya I'm always guided then finally to sabira bare gonse to sabira netwense na ande to ganira ne maya ko kwara ro muamma to ata ete okina mu support okwaro mwana bwe neighbor aide tama demo ariziko na ende ngonyarure do something endo kyo mwalio ndagete ko inyuri abantu ba kaminiamo now that the chinyanga uchi atokira ali chikolia chi ali ngombe na ende nchali ete emboli the other time so ndagete ko bolinga I want to assume ngane chinyanga uchi che misitu tali chirichi abantu bagutuga rekine ngonye kere ngani nyanga uyo muntu atugete tagete ko mukoni family nganyirgi ali ngo nyanyise because next time utogonyenyora ntogonyamurembe gwikatonyite na ende tugonyite na bora nyore nga yare trobokom igo for the meantime ko togonya gorigi nga ingi togora tagete ko tebya abantu nga barede emifugo yito
unabone ng'ombe yari yetu eyatige tuisikono yaraira asegeti naende guchiase musitu uri mate so automatically sejo cyari goeta goika cyari kunyiria embori yari yetu I will confirm nga isiko yatigire igonda eteko batebi nga bono turende mifugo yito because chinyamwe eji inchiroro ande njigende tugusari ibintu bitada isimbia mono tiganya saba seni sana mbio muno mwishima swikira na Imyandizi TV twabe to kwani bene obego gochana ende ase entunda ende mwanchumulelia Ndizi TV niko twabeire togosanga nomo eshimi wa Vincent Buga kurwa se woderia yabo gusero yubikira na ase mambi yabono twabe to kwanira amange anemono aliarengete ewodia ye amagendro ye chipara wero konera chisemi obo chenu nabo chinsemo anabe twabe kwanira igoro yetaro yo murai wense Dr. William Ruto ase orogongo rwagusi na boigo igoro yobora igwe makiria kya ODM na mbya bono aso tubwate kurwa simambi yarenge entambe gwikira ase chinga kichabono asaba tukubwata nera nelfa oro nekonekinga twabethukiranie omurubiri yo ase nchira jabene bakonekinga chibichichi ibogo na malio gyabero wikira ase nchira yobo ikiranu na Bigel nyanchama na bakaneri obuliria ubuyemya Ndizi TV na bwo obwansu bumugusitwara lituko ligia